Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bos dan Bu Bos semuanya. Ini ada paketan dari Jepara Jawa Timur. Ini adalah HP Redmi 9 ya. Ini kasusnya destroyed dan orangnya minta upgrade ke 6/128 ya Pak Bos. Kita unboxing dulu. Kotaknya ini internal 32 dan RAM-nya 3 GB ya. 3/32. Masnya minta upgrade 6/64 sekalian karena haknya sistem destroyer. Nah, ini kasusnya seperti ini ya. The system has been destroyed. Oke Pak Bos, proses upgrade RAM dan internal memori Redmi 9 sudah selesai ya. Sinyal 4G keluar, internal 128 GB, RAM-nya 6 plus 2 GB, tapi plusnya itu nggak kepake ya Pak Bos. Itu hanya manipulasi software aja ya. Itu nggak ngaruh, yang bener ya 6/128 itu karena spek IC MMC-nya ya 6/128 ya. Kita coba fingerprint ya. Kita coba fingerprintnya bisa apa enggak. Kita tes semuanya pokoknya. Fingerprint oke ya. Fingerprint oke. Terus apa lagi ya? Coba telepon dulu. Panggilan darurat itu berapa ya? 112 apa 122 ya?
Nomor yang Anda tekan belum lengkap. Mohon periksa kembali nomor tujuan Anda. Oke. Jadi ini ya Pak Bos, syaratnya ya setelah upgrade, syaratnya itu jangan di hard reset ya. Kalau di hard reset maka IMEI-nya akan hilang dan harus repair IMEI ulang gitu loh. Harus flashing file CSC, terus repair IMEI, setelah itu baru flashing ke room global lagi ya. Dan juga untuk teman-teman teknisi kalau mau ganti IC MMC maupun upgrade IC MMC Redmi 9, usahakan blowernya jangan panas-panas ya Pak Bos, soalnya IC CPU nya itu rentan melonyok ya, rentan melonyok kaki IC CPU nya, soalnya lunak banget timah yang digunakan kaki IC CPU Redmi 9 ini. Apalagi ya, kamera depan coba saya cek ya. Oke, kamera depan. Apalagi, fingerprint udah, telepon udah, mikrofon udah, IMEI sudah sesuai sama kotaknya ya Pak Bos, sesuai sama kotaknya, soalnya dikirim sama kotaknya juga. Inilah ini kotak awalnya 3/32, sudah kita upgrade menjadi 6/128 GB. Oke, mungkin itu saja ya yang dapat saya sampaikan. Dan untuk tutorialnya, full tutorialnya sudah saya buat, jadi ini tidak saya buat lagi ya, sudah saya buat sebelumnya. Jadi silahkan cek deskripsi video ini ya untuk link video tutorial penggantian IC MMC Redmi 9 ataupun upgrade IC MMC upgrade internal ataupun RAM Redmi 9 ya. Silahkan cek videonya di deskripsi ya. Oke lah, mungkin itu dulu ya Pak Bos. Semoga video ini bermanfaat. Dan buat Pak Bos semua yang mau servis ataupun upgrade internal RAM, silakan hubungi WA saya ya, WA admin, ada di tentang channel ya, ada di channel ini ya, silakan dicari. Oke, videonya sampai di sini dulu, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau kita packing, terus besok pagi-pagi mau diambil sama kurir, mau kirim balik ke Jepara. Jepara itu Jawa mana? Jawa Tengah kayaknya. Oke, mantap.